Akang kehungme, ramme zatme, nangnui hangge namai video katchibe tiang gai de lei, namai gu video ge YouTube gene update peiwangbe sai sui ze update gu lam ge anui thai samai ke lei, mak zene like peibe, dislike peibe, YouTube channels ge nang YouTubers tew ze bam lu ge, YouTube ge dekau pei mi, pei mak mi hebe ram lei ze anui update peiwang sai sui ze update chi bam ra nang lei hebe rang tau de lei. Chipau ziegene naka i digumme update peiwang mi, mak zene anui hangge update dekau kau peiwang mi kechibe ramme sama observe tewbe kau la, mak zene observe tew mak kau la lei. Naka nangnui pie ze bam ze Zeme Technical Channels lei, channels ge gu chi lu subscribe tew mak se bam ne, nu subscribe tew lu lau hebe rang tau de lei. Chipau ziegene naka i a gu screen record tew lei, screen recording tew gap kaibe lu ge nangnui update kechi-chibe peiwangbe ramme check tew ni ke lei. Chipau ziegene YouTube ge nka screen record tew lu sangge YouTube ge gu gap lu ge nka aige a gu pat la lei. Pat ze bam ze direct show tew gap la lei, pekau rune play tew la lei. I video lungme enter tew gu mak lei, kane stu pekau rune play tew tat se lamui lei. Mak zene aige pereige pei se bam ze volume lei ze pei se lamui lei. Volume lei ze nang ne click tew gap kaibe lu gu du volume lei ze pekau ne pat tibe la lei. Mak zene apau video play tew ze bam ze view hangge count tew tat tibe ramme sera ga ze lamui lei. Pelungme nang ne click tew lu ze pelungme gu mak se bam lu stu pekau ne play tew tat tibe. Apau update lei ze view hangge count tew tat tibe ram lei ze hangsame si kau bam lei. Mak zene nang YouTubers tew ze bam lu ge hangsame ngau pat kau bam lei, ngau mak kau bam lei, observe tew kau bam lei, tew mak kau bam lei, chipau ziegene rang tau lei, hebe rang tau de lei. Mak zene number 2 ge peibe ze, update gene peiwang raibe ze anui hangge nka like, dislike gu lam ge gu te zaine. Aige example tew ze video gu ke lei, su ke lei. Azangpeu gu video ge, azangpeu gu video ge gu gap kaibe lu ge, pe gu subscribers lei ze 515 subscribers la lei. Mak zene view ne 315 view tew la lei. Mak zene like peibe ne 183 like pei se la lei. Chipau ze nka dislike ka ngau mak lei, dislike lu tu nibe ram lei ze lamui lei. Dislike lu tu nibe ze kau ta tewbi ne lu tu ni lau bi ze primba rangge ku lei. Like kane count tew la lei, kane stu dislike lu tu nibe hangsame primba chi mak se lamui lei. Dislike lu tu nibe rimba ne, anui gu video nang ne upload tew gap kaibe lu ge example tew ze, a gu video bi zu nang gu video bi du upload tew gap kaibe lu ge hangsame pie mak lu sui, pelung ge ngkau gu content lami hebe count tew mak ze chipau ze gu gap lu ze pi kenu lu ne dislike pei gap kaibe ramme la lei. Chipau ziegene YouTube chipau ze chi lu ze YouTubers tew ze bam kau ramme motivation tew dibe ziegene, mak zene like hang ne anui tew ze bam lei, mak zene subscriber hang zene anui video teleu ze bam lei. Kane stu nang gu content pie mak lu sui, pelungme pie mak lu sui ze lu ke gu gap lu e, chi mak gap kaibe lu ge, dislike pei gap kaibe lu ge, YouTubers â ne like dislike ne changbe anui hangge motivations ramme ngau ze bam lei. Chipau ziegene like peibe lu ge anui suibe bam lei. Kane stu dislike peibe motivation video teleu ze bam lu ge dislike peibe ze anui lungsui ge YouTubers tew hang raube ramme subscribers â hangkat changbe anui peu lak ze bam lei. Kane stu subscriber hiwang mak hiwang mak kai dui di dene dislike peibe lu ge anui hangge motivation sera ga ze ngau ze bamme ziegene, apau gu like dislike lei ze lu tu dibe ram lei ze sera ga lam lei. Hangsame apau gu mistake ze observe tew patbe kau bam lei, mak zene nka nang YouTube pi gu pe lu ge dislike keta tewbe ne gua di mi, mak zene like ka keta tewbe ne ngau mi hebe primba sinsi mak ze bam ra hang ziegene, nangnui hangge update kechibe peiwang ze bam ze, mak zene ngau pat ze nchat pat kaibe ze rangwang ai lei, hebe rang tau de lei. Spi kadibe kangpuipeume ramme zatme nangnui du tukeu de lei video pi hang ziegene, pedai gu video ne hedau ne ke lei, hebe rang tau de lei. See you next video, thank you.